Felis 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 meinta. Bendicion pa Corsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba y tur esnan cu ta mira nos na Holanda y otro partinan di mundo. Bon bini den bo programa The Great Awakening awe riba djaluna meinta. Bon siman mensen. Tur cos bon, mi ta spera cu tur hende ta tin un tremendo fin di siman y cu boso a drumi lanta cu bon energia. Ora nos tin cu lanta cu bon energia pa nos por spread this good vibration all around. Shunan, ayera nos a tin un tremendo programa di djadomingo special atrobe. Un bia mas mi kier a gradici tur esnan cu a participa den e programa. Nos ta tin un programa masha spontan mes ayera. Ayera mi no ta tin nada scripted, mi no ta tin niun topico, mi a dicidi mi ta bay live, anto invitando esnan cu ta join e programa pa nos ban combersa. Anto nos a combersa di tur un tiki. Anto e idea ta ta pa esnan cu ta tey a, como ta bisa, intercambia. Anto nan haci'e bon. Nan haci mi masha hopi pregunta interesante. Cual mi ta gusta? Mi gusta hende si mi pregunta. Pasobra mi ta un hende cu semper mi ta studia, mi ta siña, mi ta mi ta get knowledge. Anto ora cu hende si mi pregunta nan ta saca the best out of me. Mi ta mi ta un student of life. Anto mi ta gusta share tambe. Dus p'esei mi ta gusta e programa aki, pasobra mi ta entrevista personahenan interesante, importante, lidernan den nos komunidat, pero mi ta hasi e entrevistanan aki pasobra mi ta kurioso tambe, pasobra mi ke sa. Mi ta sali for dje punto di bista manera mi a bisa semper ku mi no sa nada, pero mi ke sa si. So, awe mente nos ta bai tin un programa interesante, manera nos a primintí, ku un hóben tremendo. Lokual a pasa ta ku e programa aki a kuminsá dia promé di yanüari, anto mi promé dos programanan ta mi mes a Papia mi no ta tin entrevista, solamente ta tin un cabayero Elvis Elviro, un bon amigo di mi, nos tabata ta den un di e programanan. Pero mi tabata ta en busca di hendenan pa mi entrevista. Anto m'a come across riba Facebook di e hoben aki cu mi ta bay entrevista, anto m'a mira un testimonio di dje mañe fascinante. Anto mi di mi tin cu haña guy aki pa mi entrevistá. A a tuma mi un par di siman, un par di luna, pero despues mi a bin connect kuné, anto el a bai di acuerdo mesora, anto awe e tei awe ta den studio, dici ki nos ta habri su camera pa asina nos por cuminsa ku entrevista. Pero, biniendo bek riba ayera, ayera si bo no a wak e video di ayera, Ta bon pa bo wak e. E tabata ta hopi raw, anto hopi spontan, pero interesante. Mi mes a interesante, m'a bolbe wak e. De facto mi ta wak tur mi videonan ora mi caba. Por ehempel, ora mi caba cu e programa aki, mi ta bolbe wak e video, no. Dus, tabata interesante. Nos programa Ta si bo wak unda nos a kuminsá ku kaminda ku nos ta awor aki bo ta mira ku e programa su dimensi ta subi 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 keda subi. Anto nos ta hañando figuranan interesante pa nos entrevistá. Otro siman nos ta bai tin un otro entrevistador, un otro persona ku nos ta bai entrevistá ku ta bai ta interesante atrobe. Anto despues di nan mi ta bai ta den un entrevista ku dos persona di Merka. Ke dus no mesun dia, ke men di dos siman entre otro, mi ta bai, pero nan ta grabá si, pero mi ta bai ta live, ke men mi ta pasa e videonan, anto despues nos ta deliberá riba nan. Mi gusta interact ku bo. Un felis mente ta bai pa esunnan ku ta e presente Da Bloem, un felis mente pa Sixella Sleur, nos tin tambe Miriam Haringa di Aruba, Ted Chatelain, mi primo aya na Holanda, of mi sa ku ta di vakansi ta. Un felis mente tambe pa Nona Veres, ku tambe ta ei Libra, Shuri, tambe ta huntu ku nos i tur esunnan otro ku ta den background. Ok, nos ta bai awor aki den e entrevista ku mi amigo Jason Scholz. Ami ta yama Jason de Makelaar, pasobra asina mi konosé bo, komo ni? Laga nos yam'el e bon bini. Un felis meinta. pa Jason. Jason, bon bini. Un felis mainta pa meneer Glenn tambe i tur meneer Glenn su siguidónan. Pa mi ta un plaser di ta ei den e programa aki. Danki papa, bo tin mag yama mi Glenn, bo tene? Ok Glenn. Si, mi ta mi ta contento, mi ta hopi hopi contento cu bo acepta e invitacion aki. Anto mi ke pa bo sa cu awe mi a hinta, mi ke pa bo ta bo mes, pasobra bo bida ta un bida fascinante, bo testimonio ta un testimonio cu lo connect cu masha hopi hende mes. E programa aki ta por wordo mira rond Antillas y tambe na Hulanda y de paso tin un par di hende di China tambe ta wak e programa aki. Dus mi ke pa bo sinti bo na cas, sinti bo relax, anto awe minta nos ta ban simplemente combersa, ok? Na prome lugar, na prome lugar mi ke puntra bo Ora ku mi a aserká bo, ki tabata bo promé impreshon? Ya, pasobra semper mi a mira meneer Glenn ta kanta ántes huntu ku meneer su kasá ku meneer su yunan. Ah, bo konosé mi komo Duo Gleva, ok. Sí, sí, sí. Sí, anto mi ta kòrda mi wela semper a siña mi di e kantikanan ku meneer Glenn a tabata kanta, anto e tabata ègt un, nos bisa algu bo ta pone bo flashback, bisa, oh, mi ta kòrda mi ta tene meneer ei un temporada. Ok. Anto ta e sentimentonan ku ta bini ariba, pero great, mi ta haña great ku meneer a tuma kontakto ku mi, anto mesora mi a bisa, no, mi ta mi ta ready pa, ya, konta mi historia den meneer su, atraves di meneer su programa. Pues p'esei mi ta kina nan awe meinta. Mi ta apresiá masha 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 hopi mes. Pasobra ma tin hopi hoben, hopi hoben, mi no puntra bo bo edat ainda, dice ku mi ta puntra bo. Hopi hoben ku no konosé Duo Gleva. Bo komprende? Pasobra Duo Gleva tin su trayektoria ta sinkuenta aña, sinkuenta i piko aña. Korekto, korekto. So nos ta kuminsá na añanan ochenta. Korekto. Dus e hobennan ku a nase den añanan 2000 ku bien ariba, hopi di nan no tin konosementu. Manera bo a bisa, ta bo wela ku bo mayornan, etcetera, etcetera. Korekto, pero e kantikanan ta ègt un kantika ku ta duna bo ègt goosebumps, no? Anto ora bo skucha nan, bo ta sinti ègt e spiritu di Dios atraves di bo. Ke mende e manera ku bosan ta ekspresá bosan arte di kantamentu ta un manera, ya, mi no por ni splik'é. Ke mende awendia bo ta yama ku hendenan ku ta kanta gòspel, bo sa, bo ta feel e kantika, pero e manera ku bosan ta kanta ègt bo ta bisa manera, damn, master. Sí, sí, mi ta, mi ta completamente de acuerdo cu bo. Ta un di e cosnan cu nos ta tin, berdad, cu e manera cu nos tabata expresa e cancionnan. Bo sa curason, bo ta sintiele cu e cantamento ta bin for di curason y no djis canta pa canta. Exactamente. Mi ta kere e te, e te tin hopi di haber cu e vibracion cu nos ta tin, anto e amor cu nos ta tin pa Dios, no? Anto nos ta ta haciele. Dus, great di tende. Awo, mi ke pa bo konta nos ken ta Jason for di e punto di bista unda bo a nanse, kon bo a lanta, gemen di bo den bo niñez bin ariba. Nos no ta bai den bo historia ainda, gemen nos ta Ken bo ta, bo sa kon bo a lanta, etcetera. Korekto. Mi ta Jason Scholz, mihó konosí komo Jason Vick den nos komunidat. Mi ta un hóben ku a lanta ku mi wela. Mi ta kòrda nos tabata kuater ruman hòmber, nos a lanta ku mi wela, so mi mama tabata hopi okupá pa bai trabou keseinan. Anto temporada ku mi ta bai skol básiko mi tabata un hóben eigentlik, ya, hopi fafelu. Mi ta un hóben tambe, mi a lubidá di bisa, mi no a lanta ku mi tata, dus mi mama tabata, laga nos bisa, e tabata tin e ròl di un tata na momentonan ei tambe. Anto mi na skol básiko mi tabata un hóben ègt, ya, fafelu, ta tin momentonan ku mi ta subi riba mesa kuminsá kanta himno nashonal, anto tur hende ta puntra mi, e mucha hòmber ki ta bon. Mi sifranan den skol básiko tambe no tabata mashá, mi tabata den grupo uno, awor ki nan ta yama grupo uno, te ku laga nos bisa grupo seis, shete, mi tabata bati laga nos bisa sinku, kuater, mi sifranan no tabata ta hopi bon e temporada ei. Anto mi ta kòrda na momento ku mi a bai den e laatste grupo kual awendia nan ta yama grupo ocho, kual ta zesde klas, mi a haña un meneer, pasobra tur e temporadanan ei mi a haña un juffrouw komo docente. Ja. E laatste, e laatste klas mi a haña un meneer komo docente, anto mi ta kòrda e meneer ke bisa mi, Jason, desde awe bo ta bai kombertí den un hóben ku ta kuminsá bati shete ku ocho ku nuebe i lo bo bai bira un hóben hopi grandi den futuro ku lo bai komuniká ku hopi hóbennan den nos komunidat. Awesome. Mi meneer papia kos i mi ta meneer, ah, ke meneer ki ta papia? Pasobra kòrda bo, mi ta tata un hóben hopi aktivo, manera mi a bisa mi ta subi riba mesa kanta himno ke mende. Hopi hende, hopi jefrouw tambe ta konsiderá mi komo un hóben ku no lo bai logra nada den bida. Anto, na momento ku e meneer aki a bisa mi palabranan aki ku Jason lo bo bai kombertí den un hóben eksitoso den futuro, mi a kuminsá usa e palabranan ku el a dirigí nan na aki na mi komo mi estilo di bida. Anto bo ta mira en bèrdat kon tiki tiki mi a transformá den e hóben ku tabata bati sinku, kuater, den un hóben ku a kuminsá bati shete, ocho, nuebe i asta dies. Anto, Ya, e meneer aki tabata tin ègt e, laga nos bisa, e ròl, sa di e hende hòmber di un tata ku en e momento ei mi no tabata tin den mi bida, no. Ku tabata un influensha hopi grandi i un impakto hopi grandi ku a transformá di un hóben ku tabata bati sinku ku kuater den un hóben ku kuminsá bati shete, ocho, nuebe i asta dies. E meneer aki, en pas deskanse, no ta riba e mundu aki mas, pero mi ta kere tòg e ta dami e forsa nesesario tur dia di nobo. Sa e ta mira mi ku Jason, you can do it, you can do it. Anto ku tòg mi a logra kaba mi skol básiko ku éksito e temporada ei. Mi un hóben ku tabata bati sinku ku kuater te ku grupo shete ku awendia nan ta yama vijfde klas, a transformá den un hóben ku a kuminsá bati shete, ocho i asta nuebe i dies. Anto ku mi a kaba mi skol básiko ku éksito, mi a slag pa havo e temporada ei, ku mi tur e foki ta bisa Figurabo. e hóben, imposibel ta e hóben, pasobra nan a primira mi kaba ku Jason, bo ta bai logra, bo futuro lo ta frakasá. Pero e meneer ta tin un ègt un influensia riba mi ku el a transformá mi bida, anto mi ta bisa tòg tin bia dosentenan tin influensia riba hóbennan, no? Definitely. No solamente e materia, pero e docente tambe tin influencia riba e resultado di un hoben. Mi a converti den un hoben cu a caba su scol basico, mi a bay Duivels College e temporada ey, cual mi a caba na aña 2016 cu exito. Mi ta corda na aña 2016 ora mi a caba, mi no tabatin un meta kico mi kier a haci como vervolgstudie. Anto mi mama a bisa, no, bo por keda kas, ke mi mi ta kere keda un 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 aña di break. Mi mama di mi no kere mi no por keda kas. Anto mi a doorstroom na VWO. Mi a bai ori dor ku mi a kaba mi havo, mi a stroom door na VWO vijf. Anto gedurende tijd mei mei aña mi a bisa, no, pero te koki ta loke ku mi ke. Ami no sa exactamente kiko mi ke, kiko mi ke logra. Anto mi a stop ku skol e VWO e temporada ei. Anto mi a kuminsá ku videonan kómiko riba social media. Ku un Asina mi a komprondé. Sí, korekto. Un hende bisa mi, e gai ta tin un programa di video kómiko. Korekto, korekto. Nos a kuminsá ku imitashonnan di Kabei Boto. Mi sa si meneer Glenn konosé e programa Kabei Boto. Sí, mi ta dado entrevista den. Korekto. Nos a kuminsá ku imitashonnan di kabei boto, ku a kuminsá haña hopi views nan. Anto asina mi a kuminsá traha riba e e brand ku yama Jason Vick, ku hopi hende konosé. Nos tabata traha videonan kómiko ku mensahe al final. Esei tabata na aña 2017. Sí, na aña 2017. Bo ta kòrda, ta tin un grupo tambe ku ta yama nan mes nadiasi.com. Nadia, ah no, nos no ta Nadia, nos ta mas, nos ta mas kalmeki ku nunka. Mas Ok, kalmeki. ok. Sí, anto na aña 2017 sí tabata ta. Na aña 2018 mi a puntra mi mes di ki manera mi por aportá na nos komunidat pero na un nivel un tiki mas avansá. No solamente kos kómiko, pero na un nivel un tiki mas avansá. Anto e temporada ei mi a partisipá na e elekshon di Hóben Goberná, mi sa si meneer Glenn konosé. Sí, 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 sí. Korekto, mi a usa mi influensha ku mi a krea na aña 2017 i mi a gana e elekshon aki ku 1775 voto. Promé persona segun despues di ami tabata tin 200 voto, ku mi tabata un rèkòrt ku mi a kibra den historia. Inkreibel! Sí, tabata un rèkòrt ku mi a kibra den historia di Hóben Goberná. Anto di nan mi a kuminsá usa mi influensha di e Hóben Goberná, laga mi bos kuminsá resoná, yuda hóbennan limpia vèltnan, hasi proyektonan humanitario pa nos komunidat. Ja. Mi ta kòrda na aña 2019, mi ta sigui den un tijdlijn, hè. Sí, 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 dal bai, dal bai. Sí. Na aña 2019 mi ta kòrda un kas di un famia a kima, tabata december. Anto esei ta un situashon ègt un historia ku a konmové mi. Anto mi a sali pa e famianan aki, mi a pone riba Facebook manera shonnan si boso tin a paña, meubels pa nos òf blòki pa nos por restorá e kas aki. Boso por acerca mi libremente pa nos por haci esaki. Mi ta para cu mi influencia di Facebook na aña 2019 mi a logra reconstrui e famia cu su cas aki a kima di fundeshi te dak. Anto hopi hende por puntra mi mes manera con? Mi por puntra mi mes e temporada mi ta tin un tiki cen aña 2019 nos ta papia di ya even kijken vijf jaar geleden mi ta tin 21 aña 22 aña. Increíble. Cu mi cu e power. Men Jason, bo ta den. Di social media mi a reconstrui un cas di fundeshi te dak. Figurabo. Anto, ya, en e momentonan ei mi a bisa manera, no, Jason, bo tin un poder akinan ku bo lo bo tin ku sigui hasi uso di dje. Anto, na aña 2020 nos a bin dal den e pandemia ku tur hende konosé, kual ta Covid 19. E aña aki mi a kuminsá, e aña ei mi a kuminsá ku repartishon di kumindanan pa hendenan ku no tabata tene hopi hanchu, ta tin hopi hende ku a pèrdè trabou e temporada ei. Bo sa e situashon sosial di nos komunidat ta ta hopi di, laga nos bisa, di atenshon. Mi ta kòrda na aprel mi a kuminsá ku e proyekto di repartishon di kuminda. Hopi hende tabata hasi gewoon donashon di komestibel. Anto mi ta forma paketenan pa por a repartí pa famianan ku tabata den nesesidat. Den momentunan ei mi mes tabata octopus pasobra no tabatin ègt un team ku tabata para mi tras. Dus ami mes ta esun ku ta tuma e petishon. Ora hende a manda un petishon na e Jason ami ke bini na remarke pa risibí un pakete di komestibel. Ami tabata esun ku tabata lora e pakete. Ya, mi mama tabata yuda mi af en toe si, mi mester gaña. Pero mi mayoria kos mi mes tabata okupá mi mes kuné. Ke mi e parti di registrá e personanan ku hasi petishon, e parti di traha paketenan i asta e repartishon di e paketenan. Bo konsiderá den mi mes den e momento ei ku mi tabata ègt un octopus. Bo ta Batman bo mes ta Robin. Nos ta kana nos ta kana yegando na e historia eh. Si. Si, anto mi ta kòrda na e aña 2020 april mes un meneer oropeo hulandes a aserká mi el a bisa mi Jason ami no tin tempu di entregá komestibel pero ami ke aportá efektivamente ke mende ku sèn no Ke men komestibel. e mes a aserká bo? E mes a aserká mi atraves di mi página di Facebook mi ta kere la There mira you mi go. page. So There kada you kos go. tabata raportá dor ku mi tabata haña donashon mi tabata raportá via Facebook pa e nan mira na Si unda ki bo ta bezig kuné, si. donashon korekto ta bai. Un meneer oropeo holandes a aserká mi a bisa mi Jason mi ke aportá na bo proyekto di duna hendenan pakete di komestibel pero ami no tin tempu di regla komestibel ami ke aportá finansieramente. Ami druk bezig no tin ni tempu pa kontestá e meneer so karbon ami ta tin ku registrá e personanan ami ta tin ku trae paketenan ami ta tin ku hasi repartishon ke mi ta konsiderá mi mes komo un octopus hopi druk den e temporada ei. E meneer a bolbe manda mi un mensahe e mesun siman Jason bo a kòrda riba mi ku mi ke aportá finansieramente ke mi ta ègt e ta ke aportá. Tampoco mi contest'el mesora. Anto e tercer bia cu el a bolbe manda mi djis, bo a corda cu mi ke aporta financieramente, mi a mand'el mi WhatsApp. E meneer a tuma contacto cu mi via WhatsApp, el a puntra mi pa mi number di cuenta. E number di, unico number di cuenta cu mi ta tin e temporada ey ta ta un cuenta di studiante. Mi a lubida cu mi a bula un parti pasobra na aña 2018 mi a cuminsa bek cu mi estudio, pero di hbo, bachelor, UDC. Ke mi e unico Kuenta ku mi ta tin e temporada ta un kuenta di studiante pasobra mi a hasi uso di SSA pa mi por kubri sierto gastunan pa mi por terminá mi estudio. Anto MCB ta tin úniko kuenta e temporada ei kual ta ta un kuenta di studiante. Promé mi a pensa un, dos, tres bia pasobra e ta kantidatnan grandi ku e meneer tabata deseá di pasa. Pero mi di ya ta úniko kuenta ku mi tin, mi a mi a duna e meneer mi kuenta. E meneer a kuminsá manda 5000 e siman aki, otro siman el a kuminsá manda 10,000, e siguiente siman el a manda 20,000. Ami ta manda ok, mi a sinti mi manera un Anto, minister, e tabata manda kiko? Euro òf florin? Florin, florin, florin. Ke mi ama kuminsá sinti mi manera un pek pisa na bo i bisa gewoon sinti mi manera oh let's do this mi tin mi tin tur e poder mi tin tur e e laga nos bisa e vermogen pa por hasi cosnan den nos komunidat anto mi a kuminsá yuda mi a kuminsá kumpra pakete ta tin hendenan ku ta tin mas nesesidat aparte di kuminda kuminda hende ku no por a paga nan awanan mi a kuminsá duna nan sèn ey paga bo awa ey abo mester kiko bo kumpra uniform pa e siguiente aña eskolar tuma aki tuma aki. Mi ta sinti mi manera, no un dios, pasobra mi no ta un dios, pero mi ta sinti mi manera un hende hopi poderoso na e momento si mi ta tin vermogen pa por hasi esei. Sí, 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 sí. Mi ta sigui pasa 20,000, 30,000, ke bini kantidatnan ku a bin den un record time di tres luna a bin akumulá, laga nos bisa mas di shen i pico mil florin. Un hoben di apenas 21 aña nunka manage, apenas mi a mira por ta mil elo pa luna, 2000 elo riba mi kuenta di studiante. Pero mi ke meni no, no pa bisa nada, pero mi ke meni, m'a sinti mi ègt un Dios, ku mi tin poder pa mi por yuda, ke meni m'a m'a hasi bon uso di te awe mi ta bisa di e sèn, pasobra si ta tabata mi mes mi lo a us'é, lo m'a bisa, ey, sa kiko ora nan a a bisa ku mi a, no si, no stegi nada. Si, na momento ku e meneer a kaba di duna mi tur e donashonnan grandinan aki, el a bin puntra mi pa mi por responsabilisá e sènnan ku el a duna mi e tres luna largunan, ke mi no ta bisa mi for di inisio. Despues el a kaba di manda e tranchenan di sèn, el a bisa mi, Jason, mi ke pa bo responsabilisá e sèn ku mi a manda tur e temporada pa bo. Anto mi no ta tin tur mi bònnan pasobra bon Octopus un hoben ku ta tuma registrashon, un hoben ku ta traha pakete, un hoben ku ta hasi repartishon di paketenan. Mi ta tin ègt tur e bònnan. Bo sa mi ta ta ya, señor e ta bon asina, e ta bon asina. Ke mi ta tin tur e bònnan. Ora mi ta duna nan sèn tambe di pa bai paga koriente di Aqualectra, mi ta ègt bisa nan, ey kòrda manda mi e bòn, mi ta gat vanuit ku nan ta hasi bon uso di e sèn ku nan ta kumpra nan Aqualectra, regla nan asuntu pa nan por sigui ku nan bida. Ta tin sierto kos, ta tin sierto parti di e sènnan ku mi no por a responsabilisá, anto ku nan a bin konsiderá komo a malversá sierto partinan di e sèn. Anto e meneer a entamá un kaso kontra di mi, el a entamá un kaso kontra di mi, kual mi mester a bin responsabilisá mi mes despues. Tabata un temporada, laga nos bisa, hopi duru pasobra un hoben ku tin aspirashon pa yuda, un aspirashon asta polítiko, ku ta tur hopi hende ta puntra mi kon por ta, hopi hende keda desapuntá, tin hende keda babuká, Claro. kon ta posibel ku e hoben aki a hinka su mes den e kos aki, ke mi por komprendé e teleurstelling e temporada ei. Pa mi mes e tabata un kapítulo hopi skur di mi, un página hopi skur di mi bida, si mi splika hende por ta nan ta ni komprendé pasobra bo ta un hoben asina motivá, tin ora Bo ta pintra bo mes kon abo mes ora bo kai den e kos bo mes por saka bo mes. Ok, guarda un guarda un rato. Ja. Awor ki nos a drenta e di dos parti di e entrevista. Mi kier a pone un video di mas o menos bo testimonio, anto despues nos ta continua riba esei. Correcto. Ok? Bon. Djis aki nos ta back ku continuacion di e entrevista aki ku Jason, ku ta interesante. Laga nos wak e video aki un rato. Bueno televidente, nos ta cambia di topico. Awe Corte den Prome Instancia a condena e hoben Jason Scholz na castigo di prison di nuebe luna condicional y e mester paga e suma tambe cual el a malversa. Awe tardi Corte den Prome Instancia a dicta sentencia den e caso, ta trata aki di un caso di malversion den cual un hoben, cual por cierto prometedor, a hinca su curpa den problema. Ta trata aki di Jason Scholz, cual por cierto a malversa placa cu e tabata haña cu e mester haña, e mester haci un bon causa cune. Pero el a malversa esaki y por cierto awe corte dicta sentencia contra di e persona aki. E mester traha 150 ora voluntario, trabounan voluntario. Jason Beth tambe ta asina aki mester sigui guianan di reclassering pa asina wak si e por bai bek den bon kaminda. Na aña 2021 mi a sera un kapitulo hopi doloroso di mi bida. Manera ta konosí pa hopi di boso, mi a kai den man di hustisia. E temporada aki mi a ser konosí ku dos tema ku práktikamente ántes tabata hopi deskonosí pa mi, kual ta depreshon i salú mental. Den momento ku mi tabata den e situashon ei, mi tabata sinti mi manera mi mundu a bini abou. Mi no tabata kere lanta for di mi kama, mi no tabata tin apetit, mi tabata yora tur dia. Mi tabata mira mi mama tambe ta yora tur dia, pues bo por bisa práktikamente ta algu ku a impaktá henter mi famia. Ta tin momento ku asta mi tabata bisa mi mes manera ku mi no ke biba mas, mi ke pone un fin na mi bida. Salú mental no papia dje sei mes, mi tabata gewoon sinti mi manera pèrdí den skuridat. Yes. Ta tin momentonan ku mi tabata bringa ku e stemnan den mi kabes. Unu ku ta bisa mi entregá i unu ku ta bisa mi entregá tur kos den man di Dios i purba di nobo. Pero dado momento ta tin un momento ku mi no ta por mas i mi a bai buska guia di un profeshonal i mi a bini den kontakto ku un sikólogo. I e sikólogo a indiká mi ku mi tabata un hóben ku hopi vishon. I e ta mira mi mas bien komo un vehíkulo ku tabata bayendo ku un velosidat hopi haltu na e momentu ei i ku dado momento a dado momento a haña un aksidente i a crash. E loke ku mi a realisá ta ku aktualmente mi tin un tarea hopi grandi den mi bida pa repará e daño aki. Komienso di aña 2022 mi a bin realisá ku konosementu ta e úniko poder ku nan no por kita for di bo. Nan por kita bo propiedat, nan por kita bo kas, nan por kita bo outo, pero konosementu ta e úniko poder ku nan no por kita for di bo. I mi a bin terminá mi estudio ku éksito, mi a hal mi Bachelor Commercial Economic i bo ta mira e satisfakshon den mi mama su kara, e felisidat, anto den nan mes nan ta bisa Jason ta biyendo bèk, anto mas duru. Apesar ku mi a pèrdè mi trabou den e temporada ku Miami tin ku deal ku hustisia, na aña 2023 mi a haña un trabou na un kompania di bende kas di mas grandi ku ta eksistí na Kòrsou i mi a kibra un rèkòrt di bende sinku kas den un siman. Aparte di e bendementu di sinku kas den un siman mi a kibra un rèkòrt di bende òf hür un propiedat den ménos ku tres dia. Mi entrada den e mundu di real estate ta di un manera proaktivo, moderno i inovativo. Mi tin un pashon pa sirbi hende i mi a sòru di traspasá e pashon aki den mi profeshon. E manera ku mi ta presentá un opieto ta di un manera virtual i ku ta muchu mas efisiente i moderno. No solamente e konosementu di e materia òf e kas ta importante, pero tin e konosementu en general pa bo por bende e produkto final ku yama Kòrsou. Kada invershon ta importante pa nos ekonomia, pasobra na momento ku un invershonista invertí den nos isla, e ta krea kupo di trabou i e hòmber chikí, e mèsla, e karpinté, e elektrishèn tambe por aportá na nos ekonomia. Awe mi ke te bos. Awe mi ke te bos pa tur e otro hóbennan ei for ku ta wòrdu lubidá den nos komunidat òf ta wòrdu di stèmpel pa semper den nos sosiedat. Awe mi ke pa boso sa ku boso ta den mi kurason. Don't let your past or your mistake define who you are, but it's the way you choose to get back on track and deal with them that defines who you really are. So don't let any downfall stop you from moving forward. We all are capable to reach our highest potential in life, so keep striving. Sigui pusha. E loke ku mi a realisá ta ku mi no por kambia mi pasado, pero mi por kambia mi presente i mi perspektiva. E perspektiva korekto ta hasi lo imposibel bira posibel. Nan ta un dicho ta bisa, E loke ta imposibel pa hende ta posibel pa Dios. Anto esaki Dios a sòru di demostrá mi un bia mas. Dios a hinká mi den laman brutu, no pa hogá mi, pero pa hasi mi un persona muchu mas fuerte ku ayera. I ku awe, ku konvikshon mi por bisa boso ku mi ta muchu mas empoderá ku ayera pa enkaminá e futuro briante ku Dios tin pa mi. We zijn net terug uit Curaçao. We hebben gekeken naar een huis. We hebben verschillende makelaars gesproken daar. Eentje hadden we maar een goed gevoel bij, dat was Jason. Jason genuinely cares about the needs of his clients. Aki nos ta na John Fro pasobra Jason ta internacional. Jason ta tremendo tremendo joven ejemplar, emprendedor, motibo pa otro joven sigui tur e conseho y e pasonan cu e ta haci. Ta un tremendo real estate, nos ta hopi contento cu su cune. We waren op zoek naar een huis in Curaçao en kwamen bij Jason Scholz terecht, een gepassioneerde makelaar kan ik wel zeggen. We hadden een afspraak om een huis te bezichtigen. We voelden ons ook meteen op ons gemak bij Jason. He is very friendly and respectful and even after you have signed your contract, he will follow up to ensure that you are doing just fine. Tin hopi aprecio pa bo, mi sa ke segur segur bo ta bai siña nos mas mihor den e real estate pa nos haña un bibienda masha bunita me. Un abrazo y exito pa bo, pa bo sigui asina semper, enjoy bo trabajo, disfrutalo y palante Jason, aki de John Fro den Suiza nos ta. Je houdt ons nou ook netjes op de hoogte hoe de voortgang is van de verbouwing. Een topper! I have no hesitation in recommending Jason. Jason doet super goed werk, super! My name is Jason Scholz and I'm happy to serve you. Sold by Jason. Jason, mi tin un par di pregunta importantísimo pa hasi bo. Number uno, um, ken a produsí e mini movie ei? Un mucha homber ku yama, um, su kompania yama Ruro Entertainment, anto e mes yama Rushently Rosalina. Hopi bon. Korekto. Hopi bon. That's number one. E di dos pregunta ta, ki dia ta lastu bia ku bo wak e video ei? Ki dia ta lastu bia ku mi wak e? Mi ta wak e tur dia. Pasobra e video ta ègt motivá mi, anto Very good. Yes. E ta un video ku mi mira mi mes bek, mi por reflehá, mira mi mes bek den dje. Anto ku ta ègt pone mi, ya, bo ta haña bo emoshonnan, e ta e ta pone mi yora kasi tur dia. Pasobra bo ta bisa manera, wow, bo ta mira e transformashon. Anto ta duna bo komo e hóben ku a transformá un satisfakshon ku, ya, bo por splika, no? Sí. Eigenlijk bo a kontestá mi di tres pregunta kaba. Pasobra si bo bisa mi masha di mi no a mir'é, anto lo a puntra bo kiko bo a sinti na momento ku bo a wak, pero bo a kontest'é kaba. Sí, sí, sí. No, mi ta, bo ta echt tranen komen uit mijn ogen anto ku bo sa, e ta duna bo tòg un sintimentu di orguyo ku bo sa ku ya, m'a m'a traspasá, m'a pasa dor di over di e Bo metamorf, bo metamorfes. Klopt, korekto. Big time. Anto, sí, e ta pone bo ègt sinti hopi bon, bo sa, e ta motivá bo hopi, e ta motivá mi ègt hopi mes. Sí. Ok. Awor tin un kos ku mi ke yuda aklará, pasobra meskos ku ami, tin hopi hende eifor tambe, mi ta imaginá mi tin e pensamentu. Si no skucha bo lokual ku bo a bisa promé ku bo a pasa e video, pasobra si un hende wak e video, nan ta haña un konsepto di bai echa baina. Pero den lokual ku bo a bisa promé, mi ta haña impreshon ku somewhere somehow bo a wòrdu hinká den un kos ku bo no a eigenlijk hasi. Korekto, pero mi no. Explika esei? Bo tin rason, pero mi no ke un víktima di kuadro aki. Mi ta kere ku komo hóben, den temporada mi ta tin 21 aña, ya bo por bisa lo mi ta tin ku sa mihó, bo por bisa ya ta tin ku bai asina. Ya, dat zijn dingen die gebeuren, mi por draai bek tòg, mi por mustra keda mustra dede òf kulpa, pero ik kan het niet terugdraaien. Ta úniko kos ku mi mester hasi ta responsabilisá mi mes, sinta riba e bralnan, anto sòru di restablesé tur kos ku a sosodé, anto bin bek di nobo, anto clean, limpi. Anto si ta loke ku mi a hasi, en bèrdat e ta algu ku bo ta keda kuestioná manera dikon e manera aki a pasa tantu serio riba mi kuenta di studiante, dikon e duna un fundashon, bo por keda kuestioná djawe te mañan bira loko, pero e kan niet terugdraaien meneer Glenn, anto bo sa e ta na bo un sentimiento manera lo bo ta. Mi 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 punto di bista ta mi tin sigur un hopi hende por sa ki ta e kos, Jason nos ta sernan inteligente. Korekto. Nos tur. Ja, So, komo hende nos por razoná, nos por kue kosnan pone nan den perspektiva. Pa motibu ku den bo historia bo ta bisa e manera ki a persistí. Ja. Mi no a puntr'é, el a tres bia. Bo no a puntr'é? No. Tres bia tras di otro el a keda manda mensahe ku mi ta tin bo por bisa, bo por ta bisa ya Jason e meneer kier a ontdek belasting via di bo por ta interpretá. Pero den momento ku mi ta den skuridat den momento un kos ku mi keda ta kita liber Liber mi ke mi ora bo sinta kete ku bo sali for dje konami bo por bisa bo bèrdat ki meta manera ki ta tin òf e ta tin meta pa yuda bèrdat pero mi ta bole bisa e kan dat niet terugdraaien e úniko kos ku mi mester hasi na e momentu ei ta responsabilisá mi mes sinta riba e branda anto bini bèk di nobo anto esei ta loke ku mi a hasi ku tin mi akinan ainda awe anto ya mi ta hita ainda awe komo otro un Jason. Sí, ok. Mi ta, bo historia ta pone mi kòrda un historia ku a sosodé ku dos hóben Ku nan a topa un pareha hulandes, anto e pareha hulandes esaki ta biba akinan, anto nan tabata bende un edifisio. Anto nan a sera ku e hóbennan, ku e hóbennan ke disidí nan ke kumpr'é, pero nan no tin e plaka. Anto e pareha hulandes aki, ku ta nan di edat basta avansá, den nan sinkuenta, sesenta, nan a un dado momento a kombersá ku e dos hóbennan aki, anto bisa nan, ey, nos por fix e kos aki, nos por hasi un ke otro, ta-ta-ta-ta-ta, anto e hóbennan den nan entusiasmo. It's too good to be true, eh? Zeggen ze. Sí, entusiasmo i poko naïef, a drenta den henter e kos. Anto un dado momento e meneer ku e señora bisa nan tende boso por firma un papel akinan, anto ora boso por bai banko, bo sa, banko ta cosa. E hobennan ki sin a tuma konseho a firma. Anto ora ku nan a firma, nan e nan tin ku paga miles i miles di euro sin haña e kas tambe, pasobra nan a firma. Klopt. So, dikon mi ta bisa esaki? Por ta den bo kaso no ta mesun kos, pero ta kosnan ku ta pasa. Anto nos tin ku tene kuenta ku eseinan. Anto un otro kos. Nos ta bisa un un dado momento ora bo ta ora bo ta bisa ku un dado momento bo a kuminsá sinti bo manera bo ta un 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 hende powerful. Nos ta yama e koe, nan tin un dicho, nan nan tin un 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 nomber p'e, nan ta bisa a taste of power. Ja, ja. A taste of power. Um, si bo ta kòrda e historia di Mike Tyson. Ja. Un un guy ku yama Mike um, Lamp Lampton, e tabata un un guy ku tabata um, papia boxeo masha hopi mes. Anto el a bisa, ora ku Mike a kai den será ku tur e kunai, e guy aki a kuminsá yora, e ta splika, e ta bisa, esaki ta e kos ku mi no ta gusta di boxeo. Nan ta ku e guynan ki yòn, duna nan yen plaka, pero nan ta siña nan kon pa atendé ku e plaka. Klopt, korekto. So, e guynan ki ta bin for e pobresa, ya, anto for nada, di repente bo dal nan ku plaka asina, nan nan no sa kon pa handle. Korekto. Ya, dus, bo historia mi ta komprondé, bo sa, pasobra no manera bo, pero mi tambe a pasa den e kos ei. Korekto. Dus, Anto na konsiderá, na konsiderá kuma malversá e plakanan, pero letterlijk mi a yuda ku e plakanan. Si mi a us'é pa mi mes, bo ta bisa ya, si mi a kumpra un kas, un outo, un koba, ta bisa bo ta bendele pa bo. E sèn ku nan ta konsiderá. There you go. Pero Anto e p'esei. temporada, mi mama mester yuda mi un temporada, pa, pasobra mi kon ta pidi mi mama, e manera bisa ku si mi trese e e 50.000 florin, so 50.000 florin el a el a konsiderá komo malversá, si mi trese 50.000 florin e no ta bai denunsiá mi. Mi mama basa un un mama ku ta sòru pa su yu no sali den, mi mama a bai hasi fiansa, pero no por haña tur e 50.000 florin di fiansa. El ainda pober, ainda ainda e e pober e ta mará na e fiansa ta kabando pero tur nan ta yud'é, dus esei ta geregeld. Pero ma bin danki na Dios tambe ku ta den un posishon ku por yud'é, pero biendo bèk riba e punto Mi mama bai su fiansa pa purba resolve e problema, pero toch e meneer hañando e mitar censo, mi mama a logra e 25.000 florin di fiansa, mi mama manda 25.000 florin p'e, bis'e ku e otro sobrá e ta regel of zo, e meneer a hasi denuncia toch. Mientras mi mi mama a keda sin hasi niun fiansa, to laga Jason sinta riba e bral di 50.000 florin ku nan a konsiderá ku el a malversá, laga Jason bai faya di pasobra al final, ya, demasiado bia for ke men di, het het was echt tin kosnan ku a sosodé ku ta bisa manera, ya, Sí. otro, pero manera mi a bisa e kan het niet terugdraaien, mi ta tin ku sinta riba e bralnan, regel mi kosnan, anto bini bèk. Anto si e loke ku mi a hasi, Anto ku Dios su sòru di kòrda riba mi, lubidá riba su yu, anto ya, awe mi ta den otro posishon. Mi bisa meneer mes hasta tuma dos bia 50.000 florin aki. Ya. Awor aki, e lokual ku mi kier a trese dilanti ta, pa nos hendenan komprondé ku e video ku mi a pone ta bisa bo a malversá. Kaminda en fact bo no a malversá. Pero mi no por a responsabilisá e 50 mil. Juist. Dan consideer ze dat ik het heb, ja, ma malversé. So, den e, den e, den e, den e, e realidat aki ku yama e mundu ku nos ta den aki. Ora mi bisa mundu, mi ta papia di e planeta. E mundu ta e, e, e sistemanan ku ta, ku ta kosa. Si nan, si bo no paga tinu, nan ta hinka bo den un huki, ya, daña bo nòmber, Caminda e cos no ta asina. Anto esey ta locual ta pasa cu bo. Correcto, sorry cu mi ta onderbreek. E temporada ey mi tabata tin hopi portanan, bo por yama nan bunita of nan ta bunita pero ta tin hopi oportunidadnan mi dilanti e temporada ey. Bo mi ta traha na Volkswagen, Audi, Porsche, mi ta tin un bon trabao eynanan. Eynanan nan ta bisa mi, ah no Jason, kom goed, anto nan temporada ey mi ta den bira vast ora mi ta bezig. Ja, ja. Yo tin oportunidadnan politico riba partidonan ka gana eleccion number 3 riba lista ki men ora sin ki bo mester yama mi un ministro parlamentario tambe ta vraagteken. Mi ta ta bezig ku e proyecto ei tambe. Diferente portanan ku ta ta tin abri mi dilanti ku bo ta bisa ya, un ta bisa ya las koe su robes, otro ta bisa no, esei mester sosode. Pero ya, na momento ku ya, esaki a sosodé, tur hendenan di trabou ku ta bisa semper nan a kere den mi, nan tur a bira lomba paba ku mi. Al final ta bo so ta pará, anto ta bo so tin ku regla bo kosnan. Anto mi ta yama Dios danki tòg ku di un manera maravioso. So mi konta bo historia tambe kon mi a trabou aki, bo ta bisa bo mes, Jason, bo ta yu Dios òf e koe ta tin ku sosodé asina, bo por bisa e ta suerte, bo por bisa no e gai aki ta sneak òf mester sosodé kuné. Pasobra Mi a konta e parti ku mi a kuminsá na aña 2018 ku mi estudio di HBO. Anto net den temporada ku a pasa aki mi ta den tambe eind, dus den mi eindfase ku skol. Anto mi ta kòrda e temporada ei mi no a m'a stòp un manera ocho luna sigur ku mi estudio. Anto ta tin un momento ku mi a bisa no mi no ta laga mi estudio mas kai, anto mi a bai sigui kontinuá ku mi estudio pa mi por kab'el. Anto pa mi eindstage mi mester a kore stage na un kompania, anto mi a kore stage na e kompania ku mi ta trahando aktualmente, anto Ya, nan a mira algo den mi. Apesar di tur e kosnan ku ta bon, tur esnan ku ta kore stage, tantu kos ta pasando, Jason den Konrand, Jason su kaso ta bai dilanti, ke mi ta ups and downs, ups and downs, ta ta eigenlijk un, no un peliger, pero pa nan kompania tampoko no tabata bunita, si mi mag di bis'é honestamente. Claro, claro, claro. Pero e hendenan aki a bisa mi, Jason, nos ta keda kere den bo, apesar si bo haña strafblad si of no. Anto, e loke ku mi direktor a hasi di mas grandi pa mi ku mi ta bisa, pasobra hopi kompania grandinan, mi por durf di bisa, a aserká mi despues di tur mi trayektoria pa mi por bin traha pa nan. So nan ta mirando mi movenan. Pero loke ku kompania ki hasi pa mi, Apesar di loke nos bisa di e situashon ku mi tabata den dje, anto dilanti wes nan a mi direktor a bisa, si bo sa mester duna Jason strafblad si òf nò, lo mi keda mantené den servisio pasobra mi mira hopi ki su kapasidat. Entonces ta loke ku a ta algu ku mi bisa bo yun kua direktor ke hinka nan man den kandela pa un hoben ku den momento ei no sa kiko ta andando den e kaso pero a hinka su man den kandela a bisa anto te awe nan ta bisa bo a mira kiko nos a mira so awe mi no bek nos teki nan nan ta bisa Jesus nos a skohe e mihó desishon pasobra bo a duna bek loke ku nos a mira ku lo bo bai duna ke meni e nan kita mani forever grateful anto ami tambe forever grateful pasobra loke ku nan hasi pa mi dilanti wes pasobra bo bai dilanti wes. A bisa ku djis hay un strafblad si òf no nos lo keda mantené ese servisio pasobra hopi ki tin hopi kapasidat. Anto e koi ta algu ku bo por yama e suerte òf no, pero ku mi ta hopi gradesido na dje. Very good. Ki mi ta bisa bo, Jason, lokual ku mi ke bai awor aki den dje ta e momento E impakto ku e kos a hasi ku bo, ku bo a bisa bo ta ta den un momentu skur. Korekto. Pasobra, anto mi ta bay bisa bo un beki, ora ku bo kaba riba esei, kiko e e meneer ku bo ta papia di dje, e direkteur ei, kiko e ta nifiká den e momento ei pa bo? Kon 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 e kos ei afektá bo un hóben durante e lokual ku bo ta pasa dor di dje? Souwisou, pasobra ora nan a konsiderá komo malversasien, tur kaminda nan a bai den media, korantnan. Anto mi ta kòrda nan a kòrda bo a bai un for detentie na Barber, nan a tene mi un dia di mei, un dia i mei. Na e momento ei mi tabata isolá for di e mundu aki afó, mi no ta sa ki ta pasa rondó di mi. Anto mi ta kòrda tin un bowaker e temporada ei mi a bis'el, Ki ta pasa? E di ku mi tur kaminda bo ta riba koran, mi ta sa ku bo tin hopi influensha ni tur kaminda bo ta den social media. Anto e momento mi a kuminsá manera realize so ora mi ta isolá di mundu mi sa mi ki ta pasando dus mi ta hopi kalmu. Sí, sí. Mi ta kòrda riba mi mama, pero e tempu tòg mi ta ta kalmu pasobra mi ta sa ku e ta fuerte òf no, pero despues ku el a bisa mi ku tur dia ta yora drumi riba mi kama ora mi ku sinti mi kai kibra bèk so ora bo ta bin back to reality. Yeah. Pero ora mi ta den e, den e, laat me bisa, e voor detentie, e cel, prison, ja, ta prison, ja, prison, loke bo ke denominé, um, tabata na Barber, um, mi tabata isolá, ke mi mi tabata hopi rustig, mi ta papia ke hobennan ei den, nos tabata mester aki, mi ta motivá nan, ke mi, bo bisa mi ta tin un, por ta Dios tin un plan ku mi tambe atraves di e, e momentonan ei. Um, ke mi mi ta isolá, mi ta motivá, pero na momento ku mi a sali afó, ku mi a mira impakto ku mi kaso ta tin den komunidat, e ora mi a ègt, sa? El a afektá mi, anto ta tin un temporada ku, ya, manera mi a bisa mi ta ta hopi deprimí, ta Sí, tin bo a momento kai den depreshon, sí. ta tin momentonan ku mi kier a lanta fi mi kama, mi kier a kome mes, mi a bira mas flaku ku mi ta, mi ta flaku kaba ku mi a bira mas flaku ku mi ta normalmente. Ya, deprimí, yora tur dia, ta ta algu ku a impaktá mi famia tambe, ke mi bo ta mira bo famia den tristesa, nan sa kina Sí, sí, ta sí, sí. Pasobra no ta mi sol a afektá, pero e ta bo famia kompleto, no? Ya. Mi di ta tin momento nan hasta ku mi a bisa hey mi ke biba mas, mi tur e hoben ku ta motivá e hobennan bai skolnan ku motivá e hoben ta papia ku hende ke biba mas, mi di mi ke menta kosnan ku ya mi awor bo ta sinti bo ta komprende tin ora Sí. e tipo di sintimentunan, pasobra promé bo ta bisa kon hende por haña e tipo di sintimentunan ora bo ta bon mondi pa ku nan, bo ta bisa kon hende por haña e tipo di sintimentunan asina òf kon e por pensa pa hasi kos asina, na momento ku e kos toka na bo porta e ora bo ta sa ke ta kome di bebe. Exactamente. Un pregunta, Um, e kos bo kaso tabata full den prensa. Kuantu hende di prensa a aserka bo pa puntra bo? bo side of the story. There you go. Um, un, un prensa cual tabata extra, voor de rest, tur hende tabata blame, tur hende tabata mustra dede. Anto, esey ta loke cu a echt a impacta mi mas tanto. So tur hende papia di hoben, cu ora bo 21 aña mi ta tin. Hobennan mester kiko, nos mester duna hobennan chance, nos mester yuda hobennan. Pero nan lubida cu Jason tambe tin curason, Jason tambe ta hoben. Nan lubida esey tur e cos bunitanan cu ta papia hoben kiko hoben. Nan a caba cu mi, nan a piedra mi. Anto mi ta comprende pasobra e manera cu nan a a a trece dilanti den social media, mi ta comprende nan su sentimento cu mi lo mi no bay culpa nan tampoco ni bisa puntra dicon dicon no. Mi ke un zielig ni mi no ke un victima. Mi ta comprende teleurstelling, so ora bo lesa un cos asina bo ta gaat van ey cu ta asina hopi biaha ta gaat van ey cu ta asina. Anto mi ta comprende teleurstelling pero mi ke meni den momento ey bo sa ta un hoben bo sa bo ta duna espacio pero no nan a caba cu Jason nan a caba cu Jason entonces ta loke cu toch bo sa. Si. Awor e otro pregunta e otro pregunta cu mi tin. Despues cu bo a supera e cos ey cuanto di nan a bin entrevista bo? Mayoria di nan a puntra pa entrevista, pero mi a bisa nan ku no mester, pasobra den momento di mi doló mes bo sa buska pa sa kiko ta mi There medaya. you go. Good for you. Sí, anto mi hopi entrevista mi a mi a mi no a aseptá. Anto bo sa tin biaha ke bisa manera laat het gaan, anto mi teken nan a mustra manera ku ami ta e good guy òf mi ta e guy di mas perfekto. Sí, Kada sí. ken mester por sa pa nan kurason i nan sintimentu. Anto ami sa mi kurason, esei tòg ta loke tambe ku ta motivá mi tur dia di nobo, sa, pa mi por sigui padilanti, pasobra mi sa realmente kiko mi hasi ke sèn ku nan a konsiderá komo malversá. Anto tòg ami ta drumi bon anochi, mi kurason ta na pas, pasobra mi sa ku mi hasi bon uso di e sèn aki. Anto, ya, manera mi a bisa, et kan, ik kan het niet terugdraaien, mi mester es gewoon siña di mi lès, anto sinta riba e brala, anto restablesé tur kos bèk pa mi por bin bèk. Anto, i así ta loke ku mi a hasi, pero biniendo bèk riba e parti kaminda ora mi ta den depreshon, ta tin un momentunan ku ègt mi no ta por mas, anto ku mi a buska guia di un profeshonal, mi a konta den historia tambe ku bo sta wak awor. Sí, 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 sí. Mi kontakto ku un sikólogo, anto e sikólogo aki tambe lèterlik a bisa mi ku Jason, Mi ta konsiderá na e momento ki kos a pasa bo komo un hóben ku tabata bai na un velosidat hopi haltu na e momento ei, mi kòrda bo mi ta bezig ku polítika, mi tabata bezig ku mi trabou na e momento ei, mi ta bezig ku e proyekto, ku mi ta mi ta tin mi ta bai ku un velosidat no pió ku Ferrari. Ke mi un vishon mi ta mira unda mi ta bai kaba pero muchu lie muchu lie anto tin kosnan bo tin ku sinta analisa si no tur kos bunita ta realmente bunita of ku ta bini bunita ta realmente bunita. So kos ku e ayuda bini finansieramente pero al final bo ta puntra bo mes ki plan e tin pero mi no ta e pa hustifiká ni mustra manera ku ami ta e víktima. Ki mi ni e tabata konsiderá mi tambe ku mi tabata yendo ku un felisidad hopi altu. Anto mi ta kòrda ku ni seis luna ni sinku luna durá mi a bisa mi Jason bo ta kla pasobra bo ta un hòmber ma mira kaba bo mes por establesé bo mester bini nos ke tòg por ta maske ta un bia pa aña djis tin e helicopter view pa wak ku bo a kuminsá wanta brek pero bo mester bini konstantemente so nos ta mira ku bo mes por lanta pa bo mes bo tin motivashon nos ta mira ku bo tin tur e materialnan pa bo por establesé. Anto e ora e e capítulo di e psicólogo a terminá, un bia pa nan ke wak si ku mi ta bezig ta wanta break, anto vind ik juist goed, pasobra tin ora ami tin un plan pero ku nan ta afó nan ta mira un kos ku por ta ami ta mira, semper bai un konseho ta hopi bon den e kuadre. Exactamente. Ke mi no ta pasobra hende loko tin bai psicólogo òf pasobra ta malo òf kiko, psicólogo ta di tambe pa kontrolá djis tene bo riba e bon kaminda, tene bo riba e pad. Ke mi ora bo tene psicólogo ta tur bia ta problema òf bo ta loko. Hopi hende tin e E stereotype van psicoloog bo ta loco of bo no ta bon. Nee. Yes. Psicologo tambe por yuda den cuadro di coaching. Sorry pa bo ta e ta wak ku e plan ku el a pone pa bo ku bo ta bezig ta ehecute. It's necessary. Si. Anto un bia pa añanan ke djis wak sa ku djis un ta ku siña wak ta break ku djis un ta ke ta bai riba e bon camino dat vind ik juist fijn. Anto ya, ma seri capitulo anto nan a mira ku no mi mes por sigui anto Mi a bin terminá na aña 2022, mi a terminá mi estudio ku éksito, anto ku ofisialmente e kompania ku mi a kore stage p'e a tuma mi den servisio. Anto ta di un Kual ta e kual ta e direktor ku a papia pa bo den den? Korekto, a tuma mi den servisio. Mi a bira vast, anto e loke ku mi tabata gana laga nos bisa temporada den e kompania ku mi a pèrdè trabou kual mi a menshoná anteriormente. E loke ku mi tabata gana, ya, mi Ta ta yega hopi bo. Awor ku mi ta yega komo base salaris, anto mi komishon ta un mas tantu ku e kos. Mi ta un base salaris, mi ta mi base salaris ku mi tabata e temporada ya komo djis un salaris nada mas, esei ta un base salaris, anto riba dje mi ta kome mi komishon, mi bende un kas ku mi tin komishonnan grandi, ku bo ta bisa wanneer na Tio, Dios. tio, ora, ora bo bende un kas, bo ta, bo, bo salaris bo ta saké dies bia. Korekto. Pero bon, bo tin, no ta tur makelaar ta hasi esei, pero bo bisa tobe ta suerte òf no. Tin makelaar, hopi makelaar ta draai riba, nan tin nan trahadó, pero nan trahadó ta draai riba komishon so, ke meni bo bende un kas ero bo tin komishon. Ami no. Mi tin un hòmber semper m'a renegoshá pa mi bienestar anto m'a yega na un, nos a yega na un akuerdo ku mi ta un base salaris, mi ta kontento ku e base salaris, so kada kas ku mi bende bo ta haña komishon bruto riba dje, ke meni Mas mihó mi pok'é, anto mi ta yama Dios danki ku el a hinka mi den posishon aki pasobra para bon e temporada ku mi a kai den man di hustisia mi a bin pèrdè trabou hopi hende bira lomba pa mi e trabou mes ku mi ta traha e temporada p'e ei a bira lomba pa mi pero Dios sabi un porta muchu mas bunita pa mi ku mi ta tin e temporada ei anto mi ta yama Dios danki pa esaki anto ku awe mi ta un makelaar eksitoso ku hopi makelaar na Kòrsou mi ta durf di bisa Kompanianan grandi tin miedu di djeis, pero nan mester tin miedu di djeis, so ami ta kere den kolektivo traha huntu anto pa nos por bai dilanti paso e produkto final al final ku yama Kòrsou ta seta loke nos tin ku bende konhuntamente ku e kasnan ku nos ta bende i no solamente kas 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 so pero nos mester ta konsiente ku nos mester sa kiko nos ta para p'e kiko nos pais tin pa ofresé pa nos por bende no solamente e kas pero e produkto final ku yama Kòrsou. Jason, un pregunta, kuantu aña bo tin? Mi tin 27 aña aktualmente. Mi tin 63 aña. 63 aña. 63 aña. Sí. Mi, mi, mi a entrevistá tur soort di hende. Mi ta un hende di hende. Mi ta un hende ku ta traha ku hende pa mas di 50 aña. Ok. Sintando huntu ku bo awor aki, mi por sinta skucha bo. Anto mi por, mi por deskribí bo. Mi ta bay bisa bo un kos. Promé kos ku mi ke bisa bo ta, nos tur ta pasa den den skuridat, den nos momentunan mas low. Pero den nos momento skur, nos mester djis un lus chikitu. Pasobra e lus chikitu ta hasi un impakto den nos skuridat. Un lus chikitu, manera bo bisa. Anto e meneer directeur ei tabata bo lus. Sí. Anto Bo ke ta bai. mama tabata bo lus. Tambe. Sí, mi mama ta, anto awe e ta un di mi motivacionnan, e ta hopi, e ta hopi contento, pasobra e mes a pensa manera e mi yu su carera a caba aki nada pasobra ni nada mas p'e, anto tur dia ta mira mi ta bisa mama ta hopi orguyoso di bo, anto esei ta na bo satisfaccion hopi hopi grandi, mi director tambe ta dura ta bisa mi, ey bo mira no riba website bo ta keda mira Jason Jason Jason, aunke no ku tabata broma pero mi ke mende Dios tin un plan ku mi anto ya mi ta hopi agradecido anto ya mi teki nan komo Jason de Makelaar dienstverlener ya anto servicio pa mi ta hopi importante bo ta mira tambe pasobra semper mi ta tin e pasion pa yuda no anto mi a traspasa e pasion di yuda aki den mi profesion ke mi aki duna servicio e pasion di comprende hendenan hendenan ku mayoria bia no por yega na un kas tòg bo ta purba di hasi obranan, sierto aktividatnan ku tòg nan por logra haña nan kas di nan soño. Meskos ku bo tin algu awendia ku na momento ku hende ta bai kumpra un propiedat, dies dia despues ku e firma e voorlopige koopovereenkomst, e mester paga un depósito di 10% di e totalidat na notario. Hopi di nos hendenan no tin e 10%, si laga nos bisa nan kumpra un kas di 200 mil elu, nan no tin 20 mil elu pa nan yega paga di deposito pasobra hopi di nan ke hasi 100% financiering of ya nan no tin e 20 mil florin enton tog bo ta wak como bo por yuda pa tog nan por sa nan tin e 20 mil pero pa tog nan por cumpli cu e cas di nan soño enton hopi otro makelaar lo bisa ah bo tin deposito ah lo bo keda kla cu bo finansa no nos ta sigui cu otro partido anto tog bo tin e bo sa bo tin e pasion bo tin e Bo ta bin di un un mundu di yuda anto bo ta e hopi hende ta agradecido so nan ta bisa oh amo Jason otro makelaar si nos por paga deposito nan ta sigui ku un cash buyer of nan ta sigui ku. Ta como si fuera ta un un grupo di un grupito di hende so pa kumpra kas. Como si fuera ta un grupito di hende so pa kumpra kas pero ta siti sistema anto awor ku mi ke pa trese cambio den sistema anto hopi hende ta mira esei tambe anto ku Pasobra hop si e e e e laga nos bisa e e tópiko di real estate mes ta ta hopi leu antes for di nan el a bira hoki un tiki mas Hopi mas interesante. serka. Correcto. Beautiful. E mas cerca di e, e, e comunidad, anto bo ta mira hopi hende ta hasi pregunta, anto esei mi ta haña great ku mi por yuda nan asisti nan den e kuadro di nan preguntanan. Ke men di esei mi ta duna mi satisfakshon tok ku mi a sigui ku mi vishon, pero den un otro aspekto, un un nivel un tiki un tiki mas avansá. Anto esei pa mi ta importante, mi keda mesun Jason ku ta sirbi Pa mi esei ta loke ta importante, anto bo ta mira den mi éksitonan tambe. E parti di sigui ta bin dilanti, anto e ta ègt yuda pasobra na Kòrsou nos konosé hopi duna servisio, anto si bo por duna bon servisio mi por mi por bisa bo sigur lo bo ta eksitoso den bo bida. Definitely. Mi tin ku bisa bo, si, mi tin ku bisa bo ku bo ta un hóben hopi humilde, Bo ta un hoben hopi humilde, bo ta un hoben ku hopi kompashon. Anto apesar di bo bintishete aña, bo ta un giant. Bo ta un giant in the sense ku bo ta un lider. E midí di bo grandesa ta rekerí e mesun midí ei di bo prueba. Korekto. So, e prueba ku bo pasa dor di dje, kual ta ta un pisá ku asta bo a yega na lugá kaminda bo ta bisa mi tin gana di muri, Bo ta puntra bo mes, esei, e mesun porsentahe ei ta bo grandesa. Korekto, korekto. Anto t'esei bo ta bo ta bezig kuné. Awor mi ta bay bisa bo un kos, anto mi ta bisa bo esaki, no lubidá e lokual ku mi ta bisa bo aki. Bo ta bai ta un persona ku ta bai tin bo propio kompania di real estate ku ta bai yuda e hòmber chikitu, manera bo ta bisa bo a yuda trese òf bo ta yudando trese un kambio den e asuntu di real estate ei, pasobra bo ta den un proseso awor aki kaminda bo ta bezig ta preparando bo mes pasobra bo ta bai lanta bo mes kompania, anto e mesun direktor aki mes ta bai yuda bo. No lubida locual cu mi a bisa bo aki. Dus mi ta kere den esey. Pero mi ta hopi contento cu nos por a sinta haci e entrevista aki pasobra ya pueblo por tende your side of the story. Anto cu tur hende por haña un perspectiva nobo di tur locual cu a pasa. Pero mi ke pa bo sa cu, ey, Tur lokual ku a pasa ku bo, mester a pasa ku bo. Anto it was necessary. Pasobra awor aki bo fundeshi ta stabil, bo ta mas di focus, bo tin tools pa bo sa kon pa navega dor di any other storms that will come, because they will continue to come. Okay? So, awor, ki mi ke puntra bo ta, kon Laat nos bisa si tin hende ta wak, anto nan ta bisa, ah, bo mi tin gana di tin mi mes kas, pero mi ta kere ku mi por tin mi mes kas. Ki konseho bo ta duna nan? No tin nada imposibel riba e mundu aki. Loke ta imposibel pa hende ta posibel pa Dios. Anto tur hende por yega na nan kas. Laatste mes mi ta tin un kliente ku a bisa mi, oh, Jason, e kasnan a bira karu, Mi ta kere ku mi ta give up numa riba e parti di wak kas aki. Mi di kuné no, tuma kontakto ku mi anto mi ta asisti bo di e kuadro ei. Anto dicho hecho, nos tin un sistema di CRM, Customer Relationship Management, na momento ku nos haña un, laga nos bisa un propiedat nobo riba nos website, nos por hinka sierto personanan den dje ku ta haña e promé riba nan mail, promé ku nos pone online. Men ta haña direct den nan mail promé ku e propiedat bira online, pasobra si e bira online por tabata haña bo ku un kumpradó pilié, anto bo ta kai afó. Anto di ki persona ki nami bo email adrès ku bo nòmber, ku bo number di telefòn, tambe tin kabo den e sistema aki. Anto dicho hecho, e sistema mand'é promé hende pa e, e kas, anto Ya, awe e tin e kasi su soño ta hopi tur dia ta bai mi amo Jason si ta pa bo lo mi logra e kasi aki si ta pa bo pero tur hende por logra nan kas bo tin ku focus pa bo por logra esaki tin un realidat si ku na momento ku bo ke bai hasi un fiansa bo tin ku tene kuenta si bo tin un fiansa di outo purba di termina esaki anto ku bo por haña un tiki mas laga nos bisa komo posibilidat finansiero. Lo ta bon pa nan por aserká un hipotek adviseur tambe ku por wak konhuntamente ku nan kiko ta nan posibilidat finansiero anto pa wak kon por sigui den e kuadre. Pero si tin hende ku tin pregunta semper bai nan por tuma kontakto ku mi via sinku diesun, nuebe unu, nuebe shete. Nan por bèl mi direkto plus nan por manda un whatsapp òf nan por Sinku tuma diesun? Korekto, 9197. Nan por bèl direkto òf tuma kontakto via WhatsApp òf nan por manda mi un mail via jason at livinggoed, living na ingles anto goed na hulandes, punt com, dus heri ta bira dubbele G. Nan por tuma kontakto ku mi tambe atraves di mail anto heri nos por wak heri konhuntamente ku nan kon nos por yega na nan kas di nan soño. Pero mi ta bolbe enfatisá, tur hende por logra e nan kas di nan soño, basta bo pone bo mes pa logra esaki i traha pa bo por yega na esaki. Bisa bo mes tur dia, Mi ke, mi por i mi tin ku logra mi propio kas. Anto bo ta mira kon e kos aki ta kuminsá kana yega na abo. Mesun kos ku e meneer e temporada ei a bisa mi, Jason, bo ta bai kombertí den un hóben ku ta bai kuminsá bati shete, ocho, nuebe i asta dies i den futuro bo bai influenshá, inspirá miles di hóbennan. Awèl, kuminsá usa e kos, e palabranan aki tambe na bo, Mi ke, mi por, juist, law of attraction, mi ke, mi por i mi tin ku logra mi propio kas. Anto ta bira un estilo di bo bida. Anto no solamente bisa pero traha tambe pa bo por yega na bo propio kas. Anto bo ta mira kon tur kos ta bini bon den nomber di Señor. Bunita. Un pregunta obvio. Den henter e proseso aki, bo ta konsiderá bo mes un hoben spiritual? Sigur sigur, anto e parti spiritual ta mi wela a traspasá esaki na mi. For di chikitu mi tabata bai e Iglesia Bida Nobo. E temporada di pastor Marlon Winet tabata pastor na Iglesia Bida Nobo tabata na eerst na Montaña. Na Montaña. Am Sems awoki, Sems ya, e Sems ya, e hospital ambulance. Antes nan tabata na Montaña un gebouw manera. Sí, mi sa ta nonda, banda di Montaña ku Abrahams nen. Despues nan bai kai Natan. Despues awor ki nan ta na Cas Grandi bek. Nan ta na Cas Grandi Iglesia Bida Nobo. Mi semper mi wela a a hinka mi den e camino di Señor. Mi wela tampoco no t'ei mas, pas descanse na aña 2018 el a fayece. Pero ta e ta esun cu a laga mi conoce Dios, anto cu te awe Dios tambe tin mi aki na caminda. Ki mi Dios no ta laga su yu na caya, anto esaki el a sòru di haci pa mi. Anto Ya, el a hinca mi den laman bruto si manera mi a bisa den mi video, pero ta pa mi hasi mi un persona mucho mas fuerte, no? Anto toch mi ta agradecido y a pesar di tur loke cu mi a pasa den mi ta agradecido. Anto, ya, awe mi ta un hoben sumamente exitoso, mi ta kere tin hopi mas exitoso tambe pa bin den futuro, pero durf di bisa cu mi ta considera mi mes como un hoben exitoso den mi carera, anto mi ta agradecido pa esaki. Ok. Jason, mi kier a gradici bo pa e entrevista interesante aki. Danki pa e invitacion, danki pa abri portanan y pa mi ta un placer di por ta aki nanan y mi ke motiva tur otro hendenan cu kisas ta pasa den depresion of ta pasando den momentonan dificil den momentonan aki cu tur cos lo bini bon anto despues di bo bida solo lo sali ke meni keda fuerte no entrega pasobra tin momentonan cu mi tambe a casi entrega pero Keda sigui pusha pasobra lo bini bon sigur sigur. Keda ku fe, tur kos lo bini bon. Beautiful. Mensen esaki ta bira tur kos pa awe. Tabata ta kracht, kort maar krachtig manera nan ta bisa. Um, nos a ta den un bunita entrevista ku Jason. Jason, mi ta hopi kontentu. Hopi kontentu ku nos ta tin e, e conversacion aki. Um, si ku bo permit manera ku nos kaba, mi ta dal bo un call. Is pa mi gradisí bo personalmente. Un bia mas, masha, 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 masha danki. Di nada, un placer. Sí, tur kos bo. Bon siman. Danki, papa. Basi. Ayo. Mensen, esaki ta bira tur kos pa awe den bo programa di awe meinta The Great Awakening. Nos ta tin un entrevista diferente for di lokual ku bo tin kustumber di dje, pero e tabata ta importante Pa bo mira kon un hóben, un hóben, kòrda bon, e hóben aki tin 27 aña. Si bo kita tres aña for di dje, e ta tin 24 aña ora el a pasa den lokual ku el a pasa ei, kual ta un kos difísil pa un hóben pasa dor di dje, pero mira na unda e ta awe. So, no importa unda bo ta den bo bida awe, si kisas bo ta pasando dor di un momento dificil, un momento scur, just surrender, manera el a bisa, just surrender. E situacion cu bo ta pasa den no ta pa destrui bo, pero pa saca the best out of you. Bo ta un bichi awor aki den bo cocoon pa bo bira un barboleta cu alanan bunita pa bo sali pa bo bula. So, don't give up. Embrace e moment, pa dificil ke ta. Pa duru ke por ta. Embrace, yama danki. Tin un kurason gradesido pasobra something good is gonna come out of it. Mi ta konfia ku e programa di awe a sirbi di di enkurashamentu pa abo. Si esei ta e kaso, laga nos sa esei i si e video aki, e programa aki ta bale la pena pa share, no keda sin hasi esei. Share ku otronan. Bo sirbidó Coach Glenn awe a sirbi bo atrobe den un otro entrevista interesantísimo manera ta nos kustumber i nos ta invitá bo pa otro siman, otro siman ku Dios, no, otro siman, nos ta bai tin un otro entrevista. Otro siman dia diestres di mei. Ocho di meinta nos lo bai tin un kombersashon ku Haidee Hermans. Haidee Hermans tambe ta un persona den e mundu di spiritualidat, e ta bini, e ta bai konta nos kiko ta su trabou i kiko ta su journey i kiko e por nifiká pa su klientenan. Anto nos ta bai kombersá kuné den bo programa The Great Awakening. No pèrdè! Esaki ta bira tur kos pues pa awe i nos kier a gradisí bo ku bo ta tei. Amo a disfrutá dje dje entrevista mes mes mes. Anto mi ta sumamente kontentu ku e entrevista ei. No keda mi nada mas pa bisa bo. Te otro siman ku Dios ke. Chao chao. Gentle light where the whispers roam. There's a gathering of souls finding their home. Underneath the sky where dreams take flight, Coach Glenn's guiding hand, a beacon of light. Podcasts purring softly on the airwaves they soar. Echoes of wisdom, they're yearning for more. Every Monday morning, hearts open wide as seekers tune in to journey deep inside. Oh, it's the great awakening of Coach Glenn's awakening, a melody divine, guiding us through the realms of space and time. With interviews of spirit, on wings they rise, igniting the flame where the soul never dies. Oh, it's the great awakening of Coach Glenn's awakening, a melody divine, guiding us through the realms of space and time. With wings they rise, igniting the flame where the soul never dies.